Litanie du Christ, roi de l'univers. Fête de Christ, roi de l'univers, le dimanche qui précède l'Avent, c'est-à-dire le dernier dimanche du temps ordinaire. Cette année, en 2021, le dimanche 21 novembre. Très chers priants, abonnez-vous et activez la petite cloche pour suivre toutes mes vidéos de prière de ma chaîne Coccinelle de Dieu. Je vous invite également à consulter la description de chacune de mes vidéos et les nombreuses playlists de ma chaîne. Litanie. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, prends pitié de nous. Ô Christ, prends pitié de nous. Seigneur, prends pitié de nous. Ô Christ, écoute-nous. Ô Christ, exauce-nous. Père céleste qui es Dieu, prends pitié de nous. Fils rédempteur du monde qui es Dieu, prends pitié de nous. Esprit Saint qui es Dieu, prends pitié de nous. Trinité Sainte, qui est un seul Dieu, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, Dieu de Dieu et lumière de lumière, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, image du Dieu invisible, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, en qui toutes choses ont été créées, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, pour qui le monde a été fait, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, né de la Vierge Marie, vrai Dieu et vrai homme, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, adoré des bergers et des mages, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, législateur suprême, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, source et modèle de toute sainteté, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, notre chemin, notre vérité, notre vie, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, à qui tout pouvoir a été donné au ciel et sur la terre, prends pitié de nous. Christ, roi de l'univers, pontife éternel, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, roi de l'intelligence, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, roi de la volonté, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, roi de douleur, couronné d'épines, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, roi d'humilité, vêtu de pourpre par dérision, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, époux des vierges, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, qui, en Marie-Madeleine, a glorifié la vie pénitente, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, dont le royaume n'est pas de ce monde, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, par le don royal de ton amour, la Sainte Eucharistie, règne sur les âmes. Christ, roi de l'univers, chef-d'œuvre de la toute-puissance du Père, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, qui a élevé le mariage à la dignité d'un sacrement,
règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, qui a opéré ton premier miracle aux noces de Cana, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, ami très aimable des enfants, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, qui, par ta vie cachée à Nazareth, a donné un exemple aux parents et aux enfants, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, qui a ennobli et sanctifié le travail par l'ouvrage de tes mains, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, qui a ressuscité d'entre les morts et rendu à leur famille le jeune homme de Naïm, la fille de Jaïr et ton ami Lazare, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, qui a pardonné à la femme adultère, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, par ton amour pour Marie et Joseph, règne sur les familles. Christ, roi de l'univers, roi des rois et seigneur des seigneurs, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, roi des siècles, immortel et invisible, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, roi d'éternelle gloire, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, qui dirige les batailles, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, prince de la paix, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, qui porte sur tes épaules l'insigne du pouvoir, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, dont le règne n'aura pas de fin, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, qui est assis au-dessus des chérubins, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, par l'amour que tu as de tout temps témoigné aux peuples qui te sont fidèles, règne sur les nations. Christ, roi de l'univers, qui renverse les puissants de leur trône, règne sur tes ennemis. Christ, roi de l'univers, qui brise les rois au jour de ta colère, règne sur tes ennemis. Christ, roi de l'univers, qui a vaincu l'enfer par ta mort sur la croix, règne sur tes ennemis. Christ, roi de l'univers, qui a triomphé de la mort par ta résurrection, règne sur tes ennemis. Christ, roi de l'univers, qui viendra juger les vivants et les morts au jour de ta force, dans la splendeur de tes saints. Règne sur tes ennemis. Christ, roi de l'univers, par ta prière pleine d'amour sur la croix, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Règne sur tes ennemis. Agneau de Dieu, qui enlève le péché du monde, pardonne-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlève le péché du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlève le péché du monde, prends pitié de nous, Seigneur. Son empire s'étendra, et la paix sera sans fin. Prions le Seigneur. Dieu éternel et tout-puissant, qui a voulu tout renouveler par ton cher Fils, notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, le Roi de l'univers, accorde dans ta bonté que toutes les familles des peuples, divisées par la blessure du péché, se soumettent
à son autorité très douce. Lui qui vit et règne avec toi, Père, dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.